Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри шкул автобусӗсен паркне ҫӗнетме 153 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май 55 ҫӗнӗ машин туяннӑ. Вӗсем республикӑри 54 шкулти вӗренекенсене турттарӗҫ. Автобус уҫҫисене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Шупашкарта республика тӳремӗнче пачӗҫ. Валерий Владимиров 20 ҫул ӗнтӗ Элӗк тӑрӑхӗнчи Тавӑтри вӑтам шкулта водительте тӑрӑшать. Ҫак вӑхӑтра вӑл ачисене кавӑсӑпа та, пазикпе те турттарнӑ. Ҫӗнӗ «Газель Некст» унчченхисенчен меллӗрех пуласса шанать вӑл. Пирӗн шкулта автобус пулнӑ, но вӑл кивелнӗ 11-мӗш ҫул уже. Ага. Халӗ мӗнпе параҫҫӗ? Халь «Газель Некст». Ага. Ну, пӗчӗкрех ку, ялсем хушшинче ҫӳреме лайӑх. Эпӗ водительте ӗҫлеме пуҫланӑранпа 20 ҫул ҫитет. Ачасене турттарнӑ чух питӗ тимлӗ пулмалла. «Газель Некст» маркӑллисем пурӗ хӗрӗх. Вӗсем 23 пассажира турттарма пултараҫҫӗ. Кашнинех хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗсемпе тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне пӗчӗкрех автобуссем те пур. Вӗсенче 17 лармалли вырӑн таран. Икӗ автобус ҫӗнӗ маршрут тӑрӑх ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ыттисем киввисене ылмаштарӗҫ. Телейлӗ ача ҫулне халалланӑ май, паллах ӗнтӗ, татах та питӗ тӑрӑшса ӗҫлесе пыма, ҫав ӗҫрен хавхаланма тата хамӑра валли лайӑх туйӑмсемпе тулма сунатӑп. Чаплӑ парнешӗн уйрӑмах ялти вӗренӳ учрежденийӗсем савӑнчӗҫ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Курнавӑшри шкулта халӗ 73 ача ӑс пухать. Вӗсенчен ҫурри ытла автобуспа ҫӳрет. Унсӑр пуҫне вӗренекенсем театрсемпе музейсенче час-часах пулаҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене те тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн шкулта автобус пулнӑ 2012 ҫултанпах ҫӳретпӗр эпир. Автобусӗ кивелчӗ те ҫӗнӗ автобус панӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Миҫе ачана турттарать сирӗн автобус? Пирӗн автобус кунсерен икӗ рейс тӑвать, 40 ачана яхӑн турттаратпӑр. Паянхи кун Етӗрне районӗнче 22 автобус 11 шкулта чупаҫҫӗ. Вӗсем, конечно, пурнӑ май кивелнӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпир ҫӗнӗ тӑватӑ автобус илетпӗр. Вӗсем пирӗн виҫӗ шкулта, Советски шкулӗнче, Юваново шкулӗнче тата икӗ автобусӗ Етӗрне районӗнчи Аркадий Павлович Ятлӑ шкулӗнче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Миҫе ачана турттарӗҫ Ачакра? Ачакра вӗсем турттараҫҫӗ пирӗн тӑватӑ рейс. 70% пирӗн ачасем ҫӳреҫ автобус ҫинче. 120, 130 ача кашни кун. Республика Пуҫлӑхӗ автобуссен меллӗхне тӗрӗслерӗ, руль умне те ларса курчӗ. Регион ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫывӑх вӑхӑтра тата 46 шкул автобусне улӑштармалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.